Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 29 tarík Jun 2026, cómbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boinain beggúnore Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Borma Arkanot ar duniya bórot Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, Nafor doijjar mazé mac saádde Bangladeci ókkolore Mog bagiye gireftar goijjé dé 55 zonoré eri di baade Mog bagir Coast Guard diba department asé íbar torfóttu challenge diyaré uggúa video message loi Bangladecót gosái diyé zailla híinoré Coast Guard departmentoré gosái dibar cómot bicí bodda dawa gorí Mog bagir torfóttu hoódde ziínoré Mog bagir torfóttu hoódde Bangladecór zailla ókkole Bormar Arkanor fanír mazé mac saádde gair kanuni íinoré Mog bagir Coast Guard departmente hóbordar goijjé dé dómki diyaré dubara yó zodi zailla ókkol Arkanor fanír mazé mac saádde óile arekbar ítararé dóribo, yárbaade gair kanunitor uore honóttor mazé Arkanor fanír mazé mac nosaibálla hóbordar goijjé. Aró gotá hailla 28 taríkor dino fañs zon zaillaré gireftar goijjé, yár agottú yó gireftar goijjé. Kúla hále milaiyaré 55 zon foijjonto Bangladeci zailla ókkoloré Mog bagiye gireftar goijjé dé ítararé yó eri diyé. Eri dibar cómot hóbordar goijjé dé ar dubara Arkanor fanír mazé gair kanuni mac nosaibálla. Mog bagir torfóttu aró dóñk di hoiyé dé, bar bar gireftar gorí baade yó zailla ókkole nomarer gair kanuni Arkanor fanír mazé mac saádde íinoré rukíballa bóliyaré Bangladecór gobormentoré yó ordar diyé. Motolob, héddur pawaror sáñte Bangladecór gobormentoré challenge diyaré e dawa yián goijjé dé yiáno Mog bagir midiyat leikké dé ettú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, aijja hoddin lóti óiye dé Arkanor mazé e zalem nazi Mog bagi ar de military councilor dormiyanor mazé bari larái soledde asé muktalif town ókkolor mazé. Éçe bútore aijja Mog bagir torfóttu hotá hoiya Kaintu Kaiye ekkán boyan diyé, boyanor mazé foila hoódde military council hókumote zodi Mog bagiré muzakarat goríbolla larái bon goríbar hotá loiyaré dawot dedde óile, yíanor juwab Mog bagir torfóttu sirif guli loiyaré juwab dibo dé yián hoiyé. Ar military council hókumote lagatar bumbari gorédde óile, ar dhákottu Mog bagiré negotiation goríbolla dawot dedde óile, yíanor juwab Mog bagiye yó guli loi dibo dé yíanoré clear gorí mamala yíanoré Narinjaraye report goijjé dé mutabek goto 26 taríkor mazé military council ar de Mog bagir dormiyanor mazé negotiationor hotá loiyaré ekkán dawotnama foóñsaiye. Hén thaimot Min Aung Hlaing loiyaré contact goijjé dé asé, mogor contactor juwabor mazé ehónor Bormar military councilor raza Min Aung Hlaingor juwab héndilla behétor noó dé yíanolla bóliyaré juwab yián diyé hén hoiyó Narinjara midiyat leikké. Aró aman cántir muzakarator agottú eskul ókkolot bumbari gorá, hospital ókkolot bumbari gorá, ar dhoilla bodhoilla siyasi party ókkol siyasi karwai gorá, iín beggúnoré zodi Min Aung Hlainge bon nogorédde óile aman cántir dawotor honókkan hákikot nái, yiánor mazé mukles noó, ar decóitta ókkolor uore bumbari gorédde, bumbari karwai gorédde, bazarot, farat, decóitta ókkolor uore iín honóttor mazé maf gorá nozaibó, ar iín honóttor mazé bon nogoríyaré aman cántir larái bon goríbar muáhida noóibo hén hoi Mog bagiye juwab diyé dé yiáno hóborot leikké. Motolob, Rohingya ókkolottu buzá foredde. E Arkanot aijja 2 bosór lóti óiye dé lagatar Mog bagi ar de military dormiyanor mazé ziba larái soler, íbar mazé Rohingya nicána dunú saidottú. Mogor yián ekkán bahana hísafe óizar siyasi part, zendilla ducmona ducmoni yar age Bormar hókumot ar de Mog bagi Mog zatir dormiyanot notákileyó mogor thaimor uore wokto loi óiye, ar thaimor uore wokto loi hótom ó óit fare. Kiyólla dunú dhai ek cóor haiyar zonom, ar hás gorí Arkanor Rohingyar mamalalla bóliyaré hámica ettefak táki gelde 70-80 bosór lótiyaré endilla fúañti fúañti mili Rohingya ókkoloré nosol kúci genocide, ek dhai rabar boni ar ek dhai maroya boni engorí gorí aiyér. Yíaiyó hámaha Rohingya ókkolottu húciyar tágon sade. Ehón Arkanor hálot hotókkunot hondila hálot fíri zagói yían honíkka hoói nofaré. Héçe bútore bodda ekkán point asé dé, ehón foijjonto Mog bagiye guñça Arkanor bicí hissá kobza gorí military kaunsiloré tuli félaiyé. Ar military kaunsile kucíc gorér dubara thon hínor mazé arekbar military kaunsilor hókumot solaibólla, mogor kucíc kamiyab noór. Zominottú théng ekkán tuli félailé théng yían háwaroré bicí deri rakí nofaré, tokolif ói zagói. Héndila hálot ehón Mog bagi adde militaryr dormiyanor mazé óiye. Yíanot bodda ekkán Ruáingalla bóliyaré musibot cúpi roiyé dé point yían óiye dé, ze honó októr mazé e zalem nazi Mog bagi Mog zati kamiyab óiye, military cúngiyé goi, military hár maniyaré hé duror mazé Mog bagiré hókmottari di félaiyé dé óile, e Ruáinga koumottú Arkan decór nam foijjonto luwa noforibóu. Zendilla e zalem nazi Mog bagiye moksód banaiyé dé Arkanoré Ruáinga sára Mog dec banaibólla, hían otometik ekkuare kamiyab ói zabogói. Ar ehón soledde hálotor mazé homaz kom eddin wafes nizor decót zaiyum, hén hoói dilor mazé ekkána gorí ziyán kolfana asé, yían foijjonto fúrai zabogói. Motolob, Arkanor nam ar Ruáinga ókkolóttu dóra noforibóu. E nazi zalem Mog bagi Mog zatiye héndila hálot Ruáingalla bóliyaré banai félaiyé. Ehón homaz kom military adde Mog bagir dormiyanor mazé Arkanor mamala larar bahana loiyaré basi roiyé dé, yían foijjonto Ruáingalla bóliyaré ekkán mouka, e mouka hían tágiti yíanoré ham gorí e Ruáinga ókkolóttu kessú gorí faronnan yían zorurot accíl dé. Híanoré zorurot nobuzí Arkanor azadilla Ruáinga koumor hókolla 10 bosór mehénnot gorí lasot aiyaré e Ruáinga koumoré hámicar dóilla dúka diyaré hoçé giyói azadi, hoçé giyói Arkanor hók, Ruáingar hók, hoçé giyói híjrot, hon hálotor mazé Ruáinga koum fori giyé goi ar kessú. E jozbadi Ruáinga koume manúic uínoré yekín raké, manúic uínolla bóliyaré háñde, ador goré, muhábbot goré, ze manúiccúattu tuñí Ruáingar honó forwayó nái, fikíró nái. Hétolla kamiyabir corotor mazé uáno asé dé, tuñí kitab ubá foró, zibá forónnan mana, ar tuñí zaga uánot zo, ziyánot zoónnan mana. Ar manúic uín loi milo, ze maincóre nizor koumor somajor mazé golot hoó, somajor mazé manúic hínor bodnam, híin loi milodde óile bout kessú cíki faribá, bout kessú buzí faribá. Duniyar mazé ki soledde hían, hás gorí Ruáinga koumor somajor mazé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, goto 24 gónta age BBC Burmese or mazé ehón Arkanor hálotor uore, e Mog bagir hálotor uore, ehón Mog bagi adde militaryr dormiyanot soledde hálotor uore lamba uggúa article leikké, article híbare kóka goríyaré Ruáingar local report MDN or mazé leikké dé asé. Zodi farodde óile tamam Ruáinga bái boináin beggúne zaiyaré fori só, fori farodde hítara. E article híbar mazé Mog bagir takot ki dé, ar ehón Mog bagiye hondilla gorí Arkanor mazé takot banaiyé dé, ar zibá zalem Mog bagir sordar Tun Min Aing asé, hítar geography siyasot hondilla dé, ar geopolitic hondilla dé, ar hítar background hondilla dé, iín beggúnoré buzí faribólla bóliyaré bodda ekkán zoriya. Héçe bútore headline diyé dé, takriban 2 bosóror bútore e nazi Mog bagiye Arkanoré 80 fisót foijjonto kontrol goijjé. Aró Bormar mazé, Arkanor mazé zetorilla bagi ókkol asé, hínor mukabelar mazé ehón Mog bagi bicí takotor uore, ar Mog bagi uán saádde zominó ar zominor azadiyó, yián kóab Mog bagiye dekédde, yiánoré Mog bagir dream nozoriya bóliyaré hoiyé. Ar NLD hókumotor nozoriya loi Mog bagir nozoriya loiyaré eddilla bóliyaré hoiyé. Ítarar moksód decóittare azadi don, cánti don, hén hoiyó. Hoiyé dé asé, motolob hodún hodún hotá loiyaré Mog bagiré dúi tuliyaré asmanor uore tulí diyé, ar hodún hotá Mog bagir uore endilla hoiyé ziín kessú forók gorí hoileyó Mog bagiré dúi tuli duniyar muúntu sáf goríbolla bóliyaré BBC torfóttu yó kucíc ókkol gorér. Motolob iín beggúlun lobir uore ódde bicí hotá ilzam lagaiyé dé yó asé, mogor beggúlun milai loiyaré uán kiliyar goijjé dé. Mog bagir dón sombotti, kabiliyot, iín beggúlun buzí buzí, zani zani gorédde hámor uore, ar sáf sutura hoi duniyar muúntu e BBC ye goba diyaré duniyar nozoriyaré bodolodde. ziín Mog bagir torfóttu lobi hísafe hár paçot hár zagar mazé woktóre lagede ham iínoré anjam di zar, ziínor zoriya tamam Mog bagir burayi, Ruáingaré jenosaid, iín beggúnoré forda di raké. Ar kucíc uáno asé dé ze honó woktór mazé Mog bagir hátor mazé Arkanot Ruáinga ókkolóre ripatriyecon goríbolla dec duniyaiye ar Bangladece yíanor kucícot boro boro lobi ókkol estemal gorér. Mogor Ruáinga sirif AI ttú fotó banaiyaré muhajirin Ruáinga kemor mazé zalemor sordar Thumi Nainga elaj gorér hospitalor mazé héndilla afuwa hóbor loiyaré hodúne onlainot lekíyaré der, híinoré abbar foriyaré Ruáinga koumoré ar hodúne buzár ar hodúne dikké hospitalot dabai gorédde nize baze, hén hoi e Ruáinga koumoré buzár. Duniyar mazé ekkán háisiyot asé, uggúa koumor dec duniyar muúntu hé háisiyot yían hók koróre, hók loiyaré koumor solafira zubanottú hákikotottú behétor bonode. Jútha misá banotittú bas maincór dilottú duniyar nozorottú gíri zagói de, niyoli zagói de. E háisiyot yían hoiyeggúa maincé Ruáinga koumor bútore ek fúthi foijjonto nobáfi, sirif e noiya jútha afuwa hotá hoó hoi e Ruáinga koumoré borbad gorédde gorér, gumra gorédde gorér, duniyar nozorottú yó gumra hóraf banai féler. Hodún obuz Ruáingaye fúañti fúañti tali yó marer. Ruáinga koumor háisiyot fúnaiya buzíya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.